wapera tukwe umia twevo iye chiguni Yesu tororere amavera amamochaito hatuatana nire naye amasabaito aveire yugibo siwao omano Daudi torore amavera Yesu tuavere Samaria tani ngoro kwa de nompole nyagoteta materane na bokwenda se YouTube channel yane indo sajide nompole amatana na arororo nyasawe meganda tigago seseni mono asante sana radio yeto ya Global Radio asega sengia mawakora nyasawe meganda baseseni na ndaba ababeke mobe aroro asingen choyo promote abate nyasawe meganda Global Radio Asante sana mwancho mugenda boigo mwancho motekale baba gusi Global Radio ndochenga ebironigo bikuminyoka kimana otenga sonda sensema ya story yangu elionya kuma nkoranga na lele gandate asensema yo tunya ko batogo sanga ase enchira ere ya benekima igobono otenga mnyoka sensemo ya YouTube no live galia tunya ko batogo kwana ase enchira ere ya benekima mwancho mugere naboigo umwancho mo tegereri bwabagusi Global Radio anyate mbuya twara sanga na ende mbuya twara kwana ya bera toiga twara igunga na kitogonya ko batogo semania natenga lero ngoso twalenga sensema ya so yangu elio tonyal ko ba togo sanga ase enchira bene kima tumese producer ana yagenda gochia ndotenga chikamera mbe kirta igando chenga tumese producer ana yagenda gochia tunya ko ba togo sanga senchira bene kima asante sana igongo sabanga tugenda sensema ya YouTube kwa nondega live tugenda sensema ya YouTube kwa nondega live etunya ko batogo sanga ase enchira ere ya bene kimo mwancho murigerere naboigo mwancho mo tikali baba gusi Global Radio nyoko ka sensema ya YouTube ntabingo present manga waikira sensema ya YouTube etunya ko batogo sanga ase enchira ya bene kigima amanga nara gana tetra kwanda kidogo lero nobo semia Thursday wega tunya ko batoko lingana ki producer ndime siaga ndagochi ndo chenge kamera ambe kirda iga ndo chenga ndo chenga iga chikamera ndo chenga iga tindikare I'm not of this color ndenda rangona kibinto bire asenjere ngabone yugo mwancho muri na boyugo mwancho mo tegereri bwaba gusi Global Radio tumya kansema ya YouTube chano wetera bagusi Global Radio like subscribe changa ali wekira kansema ya YouTube asante sana unasema kwamba ushafika wa kwanza kabisa turasensema ya story yangu etunya ko batogo sanga ase enchira ya bene kigima Denda kumnyokira onda kunyolinga wando chenga ebintu bya bero bya ebone kini kyana kini kyana tigere ndo bya kidogo denda kumanyunga abagusi Global Radio we have what we call live streaming services nekitogo cha akero obwate mo yigonde bwense ebe no moyiga bwa matanga ebe no moyiga bwenyange ebe no moyiga obibisha wagalia mo yigonde bwense pina bonya ko sanga amo 920 Edward Masagege karibu sana watanga na onde imea AJR FM asante sana my brother from Mara Ngara banyolinga abagusi Global Radio we have live streaming services. Segen to korankelinga ani go to akresimi ase number ito sim 0713 745447 notice ano ibire eye moisato isano ibire inye isu isano inye isano ibire 0713 745447 inambo kotrangale cyangwa batoko koda live streaming services nyironga ni otoko bekera mu robeliyo gosomo yego asensemo y'umutandao that's Facebook toko bekera asensemo ya YouTube toko bekera asensemo ya radio ito yabagusi Global Radio nyironga amaguli ito ni gale amaguli yinse kema tonya ko toko kwana toko igwana ngo turasensemo ya story yangu asensemo ya YouTube mbaganyita ro nyoka asensemo ya YouTube like subscribe rabo ndikira ujumbe ya ronga waikira ro nyonya kabango ko recognize manga waikira asensemo ya YouTube na ande kaindi lyo nyoko asensemo ya Facebook ni yongo sababu na botambe ko basabanga kaindi ngati message chino asensemo ya YouTube badangeli ngo cha wamore ne betuto asijawaona pale igomba kanyita asensemo ya YouTube na wangoja pale ili tuweze kuyazungumzia haya tunyaka batoko kwanira
iga tunyako batoko semania asenchire ngawne yo mwancho murigerere nabo igo mwancho motegerere bwabagusi Global Radio ko ikan sema ya YouTube ntabi present manga waikira sema ya YouTube ntabi present manga waikira sema ya YouTube ko ikan sema ya YouTube ntabi present manga waikira ro tunyako batoko sanga asenchira bene kigima tinyara ko baginko tigaisiko man timbu andra batigaisiko nyoto bwantu agenda sobwamo twasanga sobwamo ndotigonde bwensisiko asenchire ngabune yo mwancho murigereri nabo igo umwancho motegereri wabagusi Global Radio nyuranga serio botaka no muri ko chira sura kirali tukuriye iki uchakirenye chamambya goika isano naibere chamo baso akoleto murancho mwana wabagetoto Videlis Omingo muchoke ko nyanga jindo bwa producer achi nyinge ndo bwa na Zadok ndo bwa Edwin producer chira ne chinge kimando bwa babashira abandu bana nabanda abantu abaya bakwanchwa ngo muroberi nko erore buya na ndo muroberi ngo chakore buya asenchire ngabune yugo mwancho muri nabo yugo mwancho muri gasinza ya YouTube ni nuga nitega nsema ya YouTube igo ronte present manga mwaikire aroro ndio tunya ko ba togo chakenganera iga tunya ko ba togo yokwanda asenchira erensera kigimana ande nyoranga kirama yanko bairana baka nsema ya safari rali wono kira ko bairana nsema ya safari rali matenga kigendreta nsema ya safari rali ya chakire Dochenga akoro kuna Jeremiah Orina Ontiri atangano ale kaiga sensemo ya YouTube. Asante sana, karibu nyumbani. Akoro kuna Edward Masagege na akoro asante sana, wanasema kwamba washafika pale. Asante sana. By the way, na ndoko wika sensemo ya YouTube nyora ko like na subscribe ase YouTube yaito yabagusi Global Radio manyete enye tura like na subscribe by the way na beko kobera ko mkonyora updates yaito asentira ye masema ngo ikira sensemo ya YouTube kindly ko sabanga o like na ko subscribe ko konyora mirobali yaito yonsipi asentira yemo ase yemo leron Thursday my Thursday neri tuko tugenda twarasanga na ende twarakwa na konde kidaga cyando cyo kumyoka iga enkumyoka ichiduka moko ngantire myoka ichiduka mbwato ke twakana bills kidogo ndakiri ndalanga chiduka tiganda abanyolinga ntobwate again tokuruka mna app yaitwa Abagusi Global Radio ntobwate app yaitwa Abagusi Global Radio asoko kenda sensemo ya Google Play so onyako bwate simikuru kuna Android phone no kenda sensemo ya Google Play so kulene mbararo ro bwa simikuru kuna chi Apple phone nyako bwate Apple phone na babo Jeremiah Orina Ontiri Nancy Monyenje baba Alfazada na babo Masionruira moko kenda sensemo ya App Store galia muri kireta Abagusi Global Radio mu download the application yaitwa Abagusi Global Radio yetunyako batoko sanga ase enchira ya bene kegima kirikwa nyore application yaito na bakonyore mirubiri ta senchira ya masa monyorange gotenga live TV go say want to watch go sekoligiri go sekotekera go itara Abagusi Global Radio na bakolo wasi minjikuna chi Android phone na aminatna chi Apple phone chi Oppo phone antobate Oppo ntobate Samsung ntobate Tecno igamoko ngenda sensemo ya Google Play Store olikireta Abagusi Global Radio o download the application yaito elionyore emirubiri yaito ase enchira ya bene kima jideka na mirongo 22 chabutokire igoro ye chinsa isano nemo chiabono mubaso. By the way, maita mangana koleka na Kenya igana mange na indire ron throwback dazi ndio some of these stories ni ngochi gacha na chana chileta baadaye achinga kichibwenerete na bono igale ron throwback dazi inganera igando chenga tuwento kudigiria kidogo nganera iga ndo chinga tuwento kudigiria kidogo torenga kayomo chandogo chochira na ndina ki ekiromonto anyolenga the situation ya eternity na kiabwenera tokora maite most of you babo Alice mwa etirasa mangaranga unaja iga mwabeire ashinka samatuka mange abantu mbarora mashabiki mwabeire ashinka samatuka mange ekira abantu kerokende baba chanda ashinkwano tactics to wento twatumia kubareta amo elibanyako bako igwanana some of those tactics igoro monya ko batoko semba tso atokora chingane cha sembeo tokola chingane cha sembeo monya ko moko ina no obokonyi monya ko moko sirana sevirengero ya sencherenga boneyo ngingunya ukwanera iga kero nkwana igamba kanyita sensemo ya YouTube tunyaka batoko sango mwana bwatandi atango ikiraro kindly mbaro bakondikira jujumba sensemo ya Facebook nabera mbera kongo osoma jujumbe sensemo ya Facebook komnyoka sensemo ya YouTube ndikirango ujumbe ya aroro nyoka sensemo ya YouTube kindly so wanja kwao ndikirango ujumbe yao aroro sensemo ya YouTube yakweraga nonko banyora asenchira yeyemo aseye maraboigo ekiroko lika ujumbe tafadhali yenda sensemo ya YouTube ntegerango ujumbe ya aroro elio mako manga waikira aroro ndetengane yotinya ko batoko yesanga ase enchira ere ensera
kegima. Edwin Ratemo, karibu sana nyumbani dadi. My brother from Manara Mara, atango ikirasi nsema ya YouTube live. Asante sana. Kindly share the stream. Abro kumna OG atana ikira niko ndani bro. Asante sana, karibu nyumbani. Na ndiko ikira gabu kindly like and subscribe pasi YouTube channel ya ito. Etunya kwa togo sanga ase enchira ya benekima. Timbu atiko stini komentanda on. Si mwana Ratemo. I wanna read ngosome SMS bine ukwana. Etunya kwa togo sanga ase enchira ya benekima. Eru otinere iga agoteba iga. Nimeolewa na tunaishi mjini na ndugu za bwanangu. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu kupata amani ama kuelewana na mama mkwe, lakini hatupatani kabisa. Nataka niishi nao na tuwe marafiki na tuelewane na mama mkwe. Mimi pia nataka mama mkwe anipende. Lakini kwa sasa hanipendi kabisa, sijui nifanye nini. Hebu nishauri. Ngana naso munuito. Oyeno muswati otanga onyomiru no ari gari somo cyo Nairobi obere Nairobi sama tukamange, lakini bona otanga manyete chinga nyororenga aba mama baito mbali go chabaigwana muri abaswati tokoreta gose abakungu baito gosabangina baito. Bona mungino ni gatanga bangire koyugwana kabisa na mamu mwabo nyokobyara osengi na byara bangire koyugwana kabisa atanga niga arugwanja na nigo yale ko babunambuya banyara ko bakoyugwana bamenyamo abayigwana ine ochiro gotema okwana baigwana ne tanya ko mutayigento ekogera bagechaine ochiro gotema okwana mu musacho ye lakini riangire koyugwana atanga etagwa timo charonde bwensi na ngina byara lakini bono ngina byara erokoranga nigo abwato mu chando monene na inde bwangire baigwane bwangire go chama bakwane aten kurwacha senkeria abana bamo omusacho nigo bamwanjite bomura bamo omusacho nigo bamwanjite basabatu bamo omusacho nigo bamwanjite kolendero monyene ngina byara bwangire kumwanja bona gote bana kaki onyonde bwensi gategererete onyonde bwensi kaligerete abagusi Global Radio onya gwetera mangaranga buna yayiga onyomira ase amate onyomira ase family kolende ukoigwana kwabo ukoigwana kwaye amo nangina byara nkwarengo kubera kini bagacha bagatema bakaigwana namo advice amataina kiba korete bakaigwana namo konya sebirengerero amataina kiba korete bakaigwana inaliswa lya elioka atanga ere na ngina byara bangire koigwana pi kurwanyomu asenkeria abande bonse pimbaigwana ine baisika bamo omusacho embaigwana ine bangina bamo abomuramo omusacho embaigwana ine kulindere bangire koigwana mo nangina byara igagotoboriga omwana bwa bagetutu kereko ndo naro rotekereta bagusi Global Radio kereko naro roigure odigereta bagusi Global Radio oeteire under the same situation oeteira mangananga buna yaiga na kia koreta bakaigwa namo nangina byara ayonya waetere the under the same situation nchiraki kwa overcome system nchiraki kwa nyata kwa kogodiri amana mangananga buna yaiga na krange simigo chama yoko nanga mona inche 0753241889 0753241889 abuna sansema ya Airtel karunge birengere byao sangango amona inche. Story yangu, let's know your story. It might be of great encouragement, inspire or teach someone a lesson. Sasa ungana naye omwana wa Bagetutu Videlis Omingo Muchoge kila siku ya wiki ndani ya Story yangu kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. My story, story yangu ndani ya Ensengima ime na isiko ya Kenya umena amona barali babo buna Dennis Zadok Edwin Mukaya Videlis Omingo Muchoge Jeremiah Orina Ontiri Alvazad Nyabuto ime abagusi Global Radio bwemanye nabo gwesemya abagusi Global asenchirenga bune yo mwancho murigenda bayigo mwancho mo tegele babagusi Global Radio ibirengere byaonga intonya ko kosanga mo nainche karunge ibirengere byao sanganga mo nainche ntebingo nga iwitu ayo na kwalengo mu advice sacha na kwalengo advice sacha thing na kimwalengo kwanda igoro yenga nenga bune yigo mwancho murigeri na bange bagwetera mangaranga buna yayiga chia family ne chinge chigwetera mangaranga buna yayiga timayetinga
if in any way ngwa itata mangananga bunaja iga andonsi ase family yao okaikaro kanyoranga your mother-in-law temoli go chiana pi temoli go soana na bongo. How did you go about it? Na kiwa kolete amangananga bunaja iga sanga ngamo na inche karunge birengele byao nche bakondo ko mwana wabage tutu Videlis Mochoge deke brongeto chabutukire yoro chinsa isa na mona nyoranga litukulia lero by the way ani go chisafari lali ya chakire mochia sororo kuna safari lali manyete yabeire tanya kurani for 19 good years wana obara iga Kenya mbacha kuro ensemo ya KICC ga Nairobi murai bwenso urumuge Kenya to narenga sensemele mona bara au kirebacha kimo yigo yo rasmi go senchera ya bene kigma igabo ni go rach ko rali tukulia Jumapili go se Sunday chinga kecho aba Kenya ni obana to boli gwa kwendra ko bote machikala bekira muna serikali unenchera ya mego tango kuranda nabo igo kwamukira kwebini byoboroire wa corona. Santi sana ojenga kidega cyane chikumnya kigama kurengo sabanda abanyori igoro ya Abuga Hotel chinga ki moganda tukunyara ko mukuru birengeri bino igoro yenga ne itoko kwanda. By the way musabati oni ga hotel baiga akanyara ko bango sinanya to baira senyomo for sometimes now lakini ochire ko temanchira chinde chonse banyara ko bako ba in terms banyara ko bako igwa namo na nyina byara yasinyire ochiro tema ukwanda ngina byara yako mutai wae amwangete oseniki yako gira amwangete ochiro kubole musacha yote yatabuga ati kuruende yonsi bonta maitina ki na kiara akore baigwa namo na ngina byara maite chi family chi nyinge by the way ngo etera mura mangananga bunaja iga abantu mbara bangonyo mura senyomo lakini bono ngina byara muigwa ngaini nyoka byara muigwa na ini timatinga kioja kiaba timatinga nkikekego cha kiabaria timenga nkikekego cha giatoria timatinga nabasubati ntokarababe naba mama baito baho cha bababe what actually happens igora bosanga mona inti onyakero kende naye kwa nyoma to ase family onyakero kende ko bwata umanyi bonde bwensi igoro yo tanga inu yo gutaigwana igoro yawo amona nyina byara nabo gosanga mona inti oro birengere byao asente abene kima aba ku Global Radio. Hello mwana baba getutu. Yes. Ora no ngitange always na kuibure na pibata mbara korokere nga ensoro monipi. Yes. Ngane re muamu na ndere ntindi asini kiyo nsini. Yes. Twensi igotora bana baba mama otwate batokoleta bayiwire nabwata mama ngabo muna umumuro bwata mama mino. Yes. Ase ubulinguli bwana videri ase bali banyomire na baragiri nanki most of men n'abantu bali bamenyete Kitown ipaitna Nairobi oka ende kawana kuru Mombasa town ende yonsi no yimagina no anubimbo no inyo cheki mundu naro konyoro to veri go sensuneka uchiro menyire go inyo cheki. Yes. Abaswati abange abamenyete skising into yogo taiwana na bangi na biara singing lendo montago chondra inata na mama. Yes. Nkinda kole. Yes. Ote batigatame aligyo morembe. Yes, yes. Iweso kuligirelia basubate basogete ubuli babere ni odani ubuli babongo kromutono bagote bitete story. Yes, yes. Ora buginga umungina noyomo. Yes. Wono muswati oyo ote birabana bamwe omba mwanjete inkaite na batata byarambali gotora shida no ite byara nakamwanjete epropromere na ngina byara. Yes. Sene nchongo bwana bale na family ata family members. Yes. Nke birengere byane nalo je kuganiga sene njogambira na ngina kwa simire ai karanse no muga koye amubulinga ikira kyoro kingiya kiragere iki ko bajana no mungina ikiteme kifinye owo kitema chiko bagura arangeria family gatali abana bamwe ababuka. Yes. Ibale plata zinloz na sister nyobali ba sanshogete. Yes, yes. Aba ikaranzi abaterenge enanyo metese no muswati umukapu nande bitese kero na ikiti tigeta na bana tamati marawan na temle komenya no yorma o yore mo ma yansinyi
magoso ki intiro moro to tumu na ngja ko to na yang bago sinyana ba ko onyo ko ngo mai mai te family ko anda sa memorial Yes. apa pemaka perinya tamu apa mempunyai mama temi bago sinya ko ibuan kan parang di rumah no apa ada kebunuh apa kan so ba mo ko umungino ya ko de kau apa orang awak minambaro ko nyara ba apa bandero ba maniku tocando lakini usiku orang alikuwa na kama lakini kaenda nyingine na ndio mnilingo ya aya umungino kama sababu nini kwa naona pia hata kulingo kwa sababu ndio mtu wa ndio kitu mnore kwenye turale na bora nyore kera kile na bora kama bandrongo watu kwa ngenda yamo kwa mkira ya ini la ya kwa mwenye na kile kwa konko kwa kile kwa nyoro kwa wote na ndio kama hiyo ndio kingole ta mwoli bocho kwa nyoro skari kwa nyoro ingane mwomo wote anelinga baikaranse no musacho we kwanza barakwana baikaranse litanga ometa kunyere somra bamu abo bataraikaranse kigai karanse no musacho litanga ni abo uli mugagana inji bono kora to kubuna mamumi omugagana bandara kamata na kime inji kimanyiki kusena bora nyole nga umumurere na manyike sababu lakini iragira akorona ke muswati oso tamil. Asante sana. Na kinara tena nanda gende okoruororo ande step ya bamuraba mwabo. Ikorusinya abono barangira ni familia ya church, the father, the mother, brothers and sisters. Ekosinya oyo no muswati nyomire muna mama mwabo linga byara nyomire. Akae kwake afanye yake na huyu afanye yake. Akara muswati ta konganya ngina byara tamutagete. Akae kwake anyomire muno yanyomire no yo muna anyomire. Ibili birengere byo mwana Maria ko bisese masia foe. Tawa nande angikande tata. Asante sana, asante sana. Yo akurukunga omwana uratemo era otebanga omanyete bakorege nte kuruna consensus baikaransense barangeri omugakoria barangeri omugakoye no nera rangeri kwanza baraikaranse era mono omugakoye barasanga timaitinga kerokende by the way abantu abange munyomire nande nkenyorore ngwekira somochi kwanyoranga ngugwanora muri abantu bonsi most of the time nako babatanga nturugwana na tatabyara abantu abange batarugwana muri abaswati naba nyoko byara osengi na byara mbali ko igwana namura abaswati. I've never had na onye such cases chiroro cyo igwana namura tata byara nigo bire very rare nigo bire bike sana lakini most of the cases inko igwa nchiringa nigo tel ko igwana namuna mama byara nyina byara timatinga nkekego cha kiaba musubati nigo tanga onyomiru ekero baida for sometimes asenyomo egabidi baka bano baruete kabamente taoni ago chanka bosa iri moigo ekogera nigo baigwana na mono kero monto somo chigara sanyomire mbaigwana na mono amro ba momo sachoye baswatu ba momo sachoye ba muanchite na nigo baigwana ine kero monto ga tato mo nigo baigwana na ba muanchite lakini bono ngina biara mbali go chierana mbali ko igwana na bona botoboriga nga kero kenna ngana rote kera taba go Global Radio nero eterete under the same situation o etereta mangananga bona ajaiga gose ngina biara ngete nchirakia tumiete mbaka bakaigwana because atanga niga igwete nga nigera bebuya kire baigwana ine bonsi lakini ndo chiro gotema ngina byara bwangire kumuigwa ngina byara bwangire komotegerera na kyao kora bachamo na inde baigwane ase family ngina byara muanche buna umusacho ya muanchete buna ise byara muanchete ate ngina byara bwangire kumwanja ngina byara niga muangite bosaigo without no any good reason because ate ngochire kombori nkiba wetanira erdanya komotebya iga kumwashumu na kyao kora bachamo na inde baigwane ndikire ujumbe ya sensemo ya YouTube kaindire ndikire ujumbe ya sensemo ya YouTube aso wanja kwao ndikire ujumbe ya sensemo ya YouTube aso wanja kwao yakwera sensemo ya Facebook na bera mbera kunyara kwa konyora ujumbe yao na leo sabonya kwa ndikire ujumbe yao sensemo
asensemo ya YouTube, asensemo ya YouTube kaendelee asogwanja kwa ino ndikira ujumbe yao, asensemo ya YouTube asogwanja kwa ino na ndenko ilo ndikira ujumbe yao, asensemo ya YouTube kolenda asensemo ya Facebook nigera mbera konkonyora ujumbe jeno na ndi link nabuna abekera asensemo ya Facebook nabo kwenye bwati elioso ya masemo asensemo ya YouTube manyete abantu nabange sana banyomiru na hendera bogoika senyomo by the way kwa nyoranga bible bo musacha muigwana ini kondo musacha were muigwana ini na kyogo kora sande sana no chenga kuru kuna taneso na krode Jeremiah urina ontire edu inda tema na krode agorre birengele bia hospinika kama ate ana narego runa kalisa sio chako tebaiga huyo mama mkwe awachane na ndoa ya mtoto wake tafadhali na kama kuna shida uacha aweke kikao wasuluhishe shida yao. Asante sana. Uyakoro kuna kalisa siocha no chate anga nigo wenta baikaransense banyara ko bago kwana. Asante sana. Musubati ote mirasa konyara. Musiro korangiro musubo mungino yongina byara bajiro kukwana monere iga ko mwashum tari kumoiraniria. Kono musubati ote anga otemire nchira chinde chonsi yasinyire na kyago kora kosaye nayo nyo waiter under the same circumstance. Nyo waiter under the same problem na kiwa korta mukaiwana amona nyoko byara. Prince Chop akatabana niko ndani kuchinsa mocho musocho mugonga gali. My brother Prince Chop nchira ki ora advice mukungoyo wanyako bagotumia edibai wanamo na ngina biara. Spinika kama akatabaiga aite wazee wa nyumbani wakae chini kikao na mamake aseme ni nini mbaya asiposema aachane na yeye. Asante sana. Ebingati ebirengere bino mwanda korume yabagusi Global Radio yoranga boko ngakeresimi oiterase namba yisimi yere 0708 585375 yani enotisano ibere enotisano isano ibere isano yani 0708 585375 amna sensemo ya Safaricom na boko ngakeresimi boygo asensemo ya Airtel namba ya Airtel ni gere 0753241889 enotisano ibere isano enotisano ibere isano isato ibere inye yemo isano isto kianda 0753241889 akoro kuna Lois Nyabonyi ati amna niko ndani twako tyango musubati naraiga bangire ko igwana namo ngina byara akuboli naki nakibara akore bayigwana tumebirengera bya umbiribi abagusi Global Radio. Hello. Hello. Yes. Omwana bwa getutu bwa irire. Ndoche bwangireire bya mami mbuyole. Yande. Eto ndanga so mchadara kidogo turarwe birengerelyo. Mainze nayo tunare gutaka okwana. Nare gutena sometimes abangina baiga bamakubyara. Bago chabaro ngekera bamura bawo banyomire etokuri kibesa kiabo mono goita ni munariri ari guchinyora ono nchegi yanare gotabi mo subati yunyuma batarachi kuisaransa egekogera nande na bara isaranse kikae kimina biara cha gota eno chakiri kumugambi nche nare go motebi ari namba ya yesimi onyo gwate simi mumino ingina biara umusuwati yeti yabo kumutumira kibesa uchi asisimi yaye egekogera aba mako biara mbanje tekibesa mono ara atumia kibesa ego chi asara amutumire tuwe mpesa ekera kogenda kurusi kibesa na bira nyareka no goso umanyite gosoma goseta manyiti era ko rusi bese itige cyarete ritari musubati uri arange tofauti nkobero agakogera aba mako byarambanje tikibesa n'indagera nabura mo indagera utamo etikibesa tari gokorrabia ono njenere njira nare kumote byara ateme gusinya amanye guchikurangi amago uniform bumusacha waye Yes. Hello. Koranga eyo ya mwangire kondo nyara kwa kuru birengel byate anga
aratema ngebesa Alice, asante sana. Alice hata kumbe nga ebesa ni sabuni ya roho, hata na pesa ni sabuni ya roho. Hata yanga tikangu musubati aratema gotumia chibesa. Aratumira mongino ya besa, arrogo somongino na chincho musimamo ye. Timatinge birengere bya ombiri. By the way, awe no musubati obaira senyo for some times now. Hata yanga ochiro kotema igoruna inse, otemire kando na kando, ochiro tema insinyo na maate, ochiro tema rogoro na maate. Wangire ko igwana mona ngina biara ate ngamba igwana na mura abantu bonse piase familia sanyomire mbaigwana na muno mugakoye mbaigwana na muna abana bamwe omugakoye basabatu bamwe bonse digo bamwanchite kigima andacho rata nga nere asabantu banyomira asomo chioyo she's the most loved nere bwanchire asomo chioyo lakini bono ngina biara era bwangire pi komoigwa ngina biara era bwangire pi komwancha ngina biara era bwangire pi komwancha ngina byara mbaigwa na inera pi musubati ochira otema wependekeza ochira otema kumukwanda ngina byara kumuli ninki akumwangira wangire komotebinga ninki ekogera akumwangira akoboli na ki karakendo naye waitire under the same waitire magaranga budayo njira kimu akorete mukaigwa na mona ngina byara ngina kimu akorete mukaigwa na mona nyoko byara njira kimu ra mu advice akore eli baigwa namo na ngina byara atanga isabyara mbaigwa na ine buyakakima lakini ngina byara lyangire Oshiro tema kumukwanda tari como taimo chanda okora ochiro como tai weke igo sena mote binki awenda okora iro igwane mungnurte kumukwanda kende kyonse akobolina ki njira kya okora aba gusiglo radio ikumbuke kene kyo mugusie ko kwa gusiglo bere komune kyo mugusie de kando chenga jingo chiko munyo kikima iga mutabunda kunyolinga Koniga Farm Koniga Farm by the way no ba toka chinsemo cha nsali muino kanda bogocha isimu yanyu ko bwate Google Map ri Koniga Farm yona Koniga Farm no ko genda gali Koniga Farm elunyara ko bakonyora chindagira chiao na bakonyora gali by the way na bakonyora chingoko no chire Koniga Farm na bakonyora gali amabere no ari Koniga Farm chingombe no chire gali chingo cyo tuka no chire gali chokonya no chire gali na bakorangilia simi na bakoba ikera Koniga Farm waitira ase okubaliya sensemo ya Google Map na waitira sabu chobosongo na bakomanyora waitira sensemo ya Google Map na kitoka konyo musubati oyo message njira ngande kola lida sinjira jogwango kalisa sio chana so message yao spinika kama hote baiga na so message yae Lois Nyabonya tanga tena rabirengele bia Rufa Isabera hote baiga damu sio yote inaendana pamoja. Tuseme huyo mama hamsalimii wala kumwongelesha, acha wewe akae kwake. Lakini wakati wote wakikutana njiani, yeye aonyeshe kutabasamu, huyo mama itafika siku atachioji mwenyewe. Hata yanga ereka kumumira nchera, onyaraka baka kumukwani, erenko mukwani yale by the way. Erenko mukwani yale, lakini mwingine otari koiranelia. Edwin atema wote na maoni yangu mama huyo akae mbali na ndoa ya wanao, maana yeye ameolewa kaa yeye na kuwa ndoa ni kati ya mme na mke sio wazazi. Asante sana. Uyakuru kumwana uratemo ate angati komo ngino yere atiga na mangana ya mother in law. Abere bugma buaye kifyake. Tima etinga ebirengere bya ombiri. Bidega cyabutukerega na meronge na isano esto igoro yechinsa isano nemo chabano mabaso chine chinza cha Africa ya mochara bako ngakire simiro birengele byao wetera se number 0703 or 0708 585375 inoti sano ibire inoti sano isato ibire isano 0708 585375 abana sensema ya Safaricom Airtel nabako ngakira wetera 07 532418 nani nyoranga nabako nyorabo igo asensemo ya WhatsApp nabako ndikira ujumba asensemo ya WhatsApp to kwa nzira ya masemo wetera 07 16059823 birengeli bya ombiribi karokende by the way nabora nyolenga naye waitire under the same situation igonyo waitire under the same nabako nyako bako gukora usirabo nyako bako rushauri yao na kiwa korete elimo konyako amoko igwanana sensema ya Facebook kindly mondikira ujumbe kwa sababu kwa birake kwa sensema ya Facebook mondikira ujumbe ngekora nkana mondikira ujumbe sensema ya Facebook nabonta nyore ujumbe jaino yakora nigo chigonta tanisha kidogo igo genda sensema ya YouTube tano wetera bagusigilo radio ndikira ngo ujumbe yaro itinya kwa batogosanga asenjira ya bene kimwe tora sensemo ya story yangu my story ngana se ensemo nya kuko tuma ujumbe yawo chakaga se studio tonya kwa batogosanga tonya kwa batogo kwane rabira tutoiga aliya to affect ntubuna abana inji kero kendera wanyolenga gali asole eke bagokiao asose libotaka there's something which happened there nabagosanga moranche asenjere ngabone yo mwancho muligerere nabayigo mwancho matagali babagusigilo bara litukulia ankyo manyite by the way
asitore chigasi asa nyingi ngonyoro ngani gotokoba tokonyanyazwa achigasi chiaito litukulia ankyo musubate nalega igontumere do yumbe yaye nigo naronga tikanye kwandere litukulia ankyo litukulia juma litukulia ijuma litukulia kwalega ni sabato tukwande igoro yenganere gaiga aseke bagagoseria atenga korere gasi matuka mange sana kinere sawa kore gasi mategati yo musubati kwa nyomire amona mamo mino na kia basubati turakole tumeko bwa mate bwa basubati amo nabangina babo byara bobo buya sangangamo na inche yakoro musubati oni gati angangina byara bwangire ku mwanja ngina byara bwangire ku muigwa na kitora kore baigwana mbirenga likiora bae 0753 241889 asifuri 753218889 karunge birengeri byao sangango amo na inche radio yetu station ekorwa bagusi Global Radio asenge ncho yobasemia inde tonyaka batogo serio butaka seitogusi na inche kurwali kero kankoro kweli asmabiriani gontegerete omugusi Global Radio na abagusi no mugusi tabauti akinero nche monon kojeroka abagusi Global Radio mbuya mona sega siengia to kwanyana to serio butaka gusi yeito yali konyari kanagaki timotiga momente mbuya mono sana. Okay, abantu baminto iga gontegerete abagusi Global Radio. Nchutwensiga iga turageramo chingeni no chire chinsaga omotere linagu byonse soboamo. Ndorwara ndobwena kero kiombura twarwara kero kiomuna kera. Twensi tutochamo gaiga ase abagusi Global Radio ambiamono. Okay, motegerete abagusi Global Radio abantu baminto. Okay, ye kuru kwa bagusi Global Radio kumbune kyo mugusi mwanchu muri na bayigo mwanchu mutebirangere bya ombiribe AGRFM hello. Hello. Yes. Ono mwana bwa kandi. Nkuruchinse mochi ale nana. Kurwane nana road. Yes. Omotiaka na igure onkunete kabisa. One bintayiga byangire tima tina kya mama baito bagocha baba. Ike mbwate kuna kia mbwate yake mengi sana. Aha. Bono kulingana buna tubalito tubwate kikabira. Aha. Abo bono romo nginaja bere toma kongu taiki. Yes. Agasubu akamusubu arakinyo ya chitaka tuara akiri. Aha. Agachaka bono kumutumira chibesa. Aha. Efato ni ria tagete yange ria tagete. Aha. Onza bajile sonya komwa. Okwenda gusiwendo mutara nero endo murusi ari umutara tari umubeka fisi. Yagala iga mwange te pito tari yani tokagamba bagaka kirengento kirase. Aha. Ega sinya bona kiracha kagutumia tis procedure. Aha. Como aquí se hace como guardar batilla que ya está que te una mua que si migo omotomeire. Yes. Nawa te tiwono ndo chama ngana ika chitaka muanja bona ika menya te buya yani bafanya te buya. Iko bono pesa ni sabuni ya roho. Sabuni ya roho na interago te experience de that. Aha. Taro lirena kiba sumbwa ena netera kini karemereri nkateba bona tukatokuto inipesia sare kabisa. Na bado tora sigari nikia sagete tuamwa toka bone solution yeye gati kaera bona tukia go tele bona ifuto tutare na anduira na urange yo batara bona mbuya menya tatiri. Asante sana my brother. Okay. Uyu agoro kuna omwana bwa tani kutisemo chale nana rodiga ali Nairobi atanga pesa ni sabuni ya roho. Pesa ni sabuni ya roho. Igomo subati uli atanga atumie mpesa ya jabuya. Rero mungino rata tekendo mugolera. Igobona atanga pendekeze naliyo umungino yara atige bitine binge anyara ko baka kumwanja. Baita bantu nabange mwanyomirwa ase ekiri wanyoranga nyoko byara muigwa na ini pi. Omwana bwa tandi atanga ere she has gone through phase bintu byangire lakini agateme besa ebese ganja 0753241889 0753218889 kero kende nga aye kwanya korama ngaranga bunaya na hende bono na bana teta mawaidha ale bunaya iga anya kero kende kwanya ko nyomwa oetera mangaranga bunaya you can share your experience with me
Inyuranga asensemo ya YouTube ya live there, asensemo ya Facebook Abagusi Global Radio. You can like our page konenda ujumbe tondikira asensemo ya Facebook because niga kombela kongu kanyora chimesme chaino karunge birengeli byao. Ema tena wali sinena banta inga pesa ni sabuni ya roho, chivesa abachiko beka abachiko kora mangana manga bamaya. Kino is it right, Mbuya tua onga our mothers-in-law igera to nyo mabasubati. No, this is not the right procedure, because our mothers-in-law, you should know anga amuro akonyo umuntu lyatakete. Kindenda spa now, umwana bwatandi atabirenga pesa, alifanya vile aliyo ebintu bikanya kwa biko ba ebia 0753241889 0753241889 bana sensemo ya Airtel nyona sensemo ya Safaricom nabakonyera wetera 08585375 ino tisano bere isano bere isano ine namba ya Safaricom kwa nangamo nakira ukondikira ujumbe boiga sensemo ya WhatsApp abakondikira ujumbe sensemo ya WhatsApp wetera 0716059823 na wakondikira ujumbe asenseme ya WhatsApp 0716059823. Christine kemtaka tebaiga Christine kemtaka tebinga omwana bwa bagetoto anya ninche narenge ncha live around that mara ngotika omongino yo apambane na hali yake nami nipambane na hali yangu kwangu. Asante sana. Ingati yebirengeli bino chideka ndo chamnyokirega nejideka nyicho kambwate elio nyara ko bakingo kora umurubiri eko ko bagusiglo radio kyombune kyomugusi konyolinga Abuga Hotel onero hotel yokwaneka asorongo rwa gusi Abuga Hotel yokwaneka asorongo rwa gusi naboko mnyoka gwika Abuga Hotel banyore chindagira chekerero asama guli alense kimanyoronga Abuga Hotel yotoka separe ko kisi kogenda nyamira mbarabara nsaba nseme ko kuna jogo nokonyora Abuga Hotel okorrebeka ngo kigoro ase digoli lyainse kegi manyuranga no nyo chindagira chiki usiba da chindagira chonsi epe no ko chinyora ime ya Abuga Hotel gose chikaunti chieta naine nkoligyore amubogani asora nyora bokolali bwekerengo kegoro aserigo lirike bono bobatiboyo Abuga Hotel nero lichibuliao tutarere asensemo ya jogo eyo kutoka ase pare kurwa kisi kogenda nyamira asobwale bwechimita chiminye kurwa asensemo ya daraja moja Abuga Hotel nigo ebwate endagerengia yege koro naboigo ensemengia yoboraro inyora amagolito yobokolali nigo alensemono asokorara obutuko bomoryoka nigo ugwakana shiringi elibweye mo chibesa chia Kenya onyore aigano konyora chindagira cheke gusibuna erongoli egesanda ashiringi emerongo etano chioka alitoke esani ase shiringi emyeye moyoka engoko yeke gusi egesare linagu naboigo lisosa turangeli goetera ase namba enoti isano ibere kianda isato inye isano ibere kianda gose 0729 323479 Abuga Hotel bokolali bwekerango kegoro aserigoli liansi Abuga Hotel bokolali bwekerango kegoro aserigoli liansi ndo ingajidega tianiko chikomnyo kikigima nchenko mwana babage tutu Fidelis Omingo Mochoge eyekoro kwa Abagusi Global Radio mweke ne kyomo guse na otenga we are live asinsema chomo tanda asinsema ya Facebook na auto live asinsema ya YouTube na auto live nabago aseredia ito ya Abagusi Global Radio tirega ni bere chokambwate tirega chinsa isano chamuno mubaso chinse chine cha Afrika ya mocha otenga mangana manyo nyora mura sincherere nkiranu no chenga Sheila nabago Zainapa na babaga ndo kwariga ndia mangana yo asenchira ya bene kigima chimesi menche no ndeko raligeria I want to review some messages ndo chenga chinsa cha nchoko ruma ya ikire ebiro bya byo kuruma iga bya ikire no chenga I don't know why muwanja kohonga yo mothers-in-law elibancha basobati baino you know if it was me I'm talking asenche nche I cannot even bother because if there's no good reason my mom and my wife if there's no good reason I wouldn't even bother because I would not even bother. They use money. They bribe. You bribe your mother so that your wife. That is very wrong. It's very wrong. I guess it's very wrong. But this is the only way one most party went out because you are nigo niga watomuchando. You got ha mother-in-law bangire koiguana pi na kiagokora. Most of you about she uses money. Abega kumutomera chibesa na libara nyarako bako iguana. But if it was me, Fidel, chenda tebenga
if you are sure nga kwanya okora kende gionsi magosta gwa korire kwanya kumurama nukumukwani orokira ngomukororokere gento byamne bwenarte you mind your own business. You mind your own business. That is if mwanya kunyarakoba moko gosana senchira chinde chionsi. Lakini dende even anyway bado you can use that money unyarakoba go como leta hango maita mama baito mbagane tiebes mbagane tichivesa watching live from Narok akuna bira Saito autanga wale meaba usigilo already. Asante sana ndochenga ebiro byane ndochenga bya minyokireke gima my time has really gone chinse cyane cya minyokire inyoranga iye kurukwa bagusigilo radio nabakoenda sensemo ya Google Play Store nabakoenda sensemo ya App Store elio download the application aito ya abagusigilo radio onyaka bakonyore miro bya ase enchira ya bene kegima nyoranga muruli kurukunga seria ubutaka oyino muruli ko chira asore kera litkulia iki ochakira chinsa inye kuikaisa na bere cha mubasona. And by the way, if you have a story maite this iki ni kitengo cha story yangu. Maybe uko na story ungependa uweze kushare nazi, ungependa uweze kutufahamisha ili tuweze kuiangazia ndani ya AGRFM kwa sababu Siglo Radio. You send me your story, you call me via 07 1605 9823 0753 241 889 0716 05 9823 0716 05 9823. Gabno kondikira ujumbe yao, gabno kondikira SMS yao ante binga geso mwana baba getutu this is what I actually go through. Na bogonta inga mwana baba getutu na bamangana ariga igonya kubata story endeonsi nakubata story endeonsi na boko sangamo na inche edu inatema otebeka Fidel. I disagree with giving out money for you to be loved by your parents-in-law. What if you die and leave her alone with your mother while broke? What if you have no money to give? That is why I said if it were me, if it was me, I would not bribe my mother-in-law lindanche umusubatione. That is a very wrong strategy. What if you have money? What if hauna pesa? Kuna wengine hawana pesa. What I'll do, I'll mind my own business. I'll learn my own business. I cannot advise tinko ba birengere lyonga munyarako moko give out your money onye your mother-in-law wangire kuwancha onya eno musubati. No. Onya koroche nga toragosa. Torakora kende gyonsi. Just mind your own business. Kore bintu byao birubigo chigete koroche ko ichoro nga torasora ini yaye torakora kende gyonsi asenchirenga bune yomwancho murigerere nabayigo mwancho mutegerere wabagusi Global Radio. Ngwasa bamnyoka chiduka Michael na Sembeo nkole umurobeli nyako atosanga asenchira bene kigma. Mogo kumuya nanyora aso wanchani wao mwanjwa umuligereri naendo motegereri we radio ya ito yaba kusigropo asa marieta ngorokwa Dickson Obure endera kuligereri ito yaba kusigropo radio naboigo o subscribe materane ase channel kuruma Dickson Obure Music. Dunia hiko vile vile, milima mabonde na mito hiko pale pale. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Abagusi Global Radio, kwa majina naitwa Mini K. Kauri. Naomba mnisaidie kwa kusubscribe to my
Hello? Hello? Hello. Asante sana kwa rangi ya mincho kile kidogo. Ya mincho kile kidogo. Ningona ko batebinga omanyete gentono kenda batebinga omanyete don't you ever usijaribu kubribe ndipo uweze kupendwa na mama mkwe. Don't even try that, eh? Usijaribu esimia moyo kandi umaiga nsoke asenjera bene kima AJRFM. Hello. Yes. Bideri. Yes. Mana mbiyo muntu kuraba mutegereri na tegereri birengere bya masabiti barure. Yes. Esenga nje twarure birengere byao. Aha. Waswatu itomba soga tasigete. Yes. No ninge waswatu wa itomba soga tasigete. Yes. Advice yana yo mwalinda aba mwana umanya. Aha. To basako pemberesa umwanjani asabana ba mino wasasa be urubage sikibesa. Yes. Bideri umugima ugonjoro libore. Yes. Lera na boranyole tobwati mande no jotwale. Yes. Lera na boranyole no bwate 500 moe 200. Mande tobwati. Bado rosi ane iteraba. Yes. Tigatuligi chinchera kyo komenya n'abantu aba kitali kibesa. Usiano mwema tuligi inki kalibaganeti, inki kalitoganeti. Lakini bangane kibesa wakule bona bideri bona nimbwate muswati. Ngo mwande bono mumuro yo mungwano yade bakurure nana omwati besa mutomera. Mambi mungwano iteyo obogemense twesingweta toli. Mambi tayo. Nga yako rusi musukolo mutigire kweta nero mutigire n'abana nga yako rusi anyina byaragendera kumwanja paka kaba koro mabwenze. Nabe bintu biko sareka. Kaba tigo mu masoli nga kitoko menya n'abayiboli. Abayiboli batu understand na ntuto ba understand. Kuna kuko menya kwa maana. Nakina batelinga. Lakini bangane kile. Nakina batelinga you should not bribe. Onye ko roche nga tola kosa mo ikaransanse mo kwana just mind your own business. Ego tinya mbuyo kole byao. Ekorubo bo pado ibororo lakini ogenda ko bisi burangeti. Itukuri ya tayi ako mu bisi burangeti atukutuku cyari utiga tole getirianda. Bar turaro. Tigamanya ngaye na burigo ubono paka television. Wange ko genesis to liberation. Obonda bwigoro nyasaya na bako wanja. Yes. Ina byebirengeria lakini otanga ni kibeso oise yo bumongwe. Bona tindi no bwata abana batano umungino yagotabirero ndomere 500. Nande na kituki yagotabirero ndomere 500. Yes. Ogo tigakora iro mwana yeskuru muturo 500 sinjo tayo takoro chubwanjani no mungino. Yeah. Umwana yabero sari bugima bw'umwana yo ese nyo tayo takoro chubwanjani obo. Ego waro siri bwanjani bense mumina. Umwana kwa mutalire masoma. Umwana wona roro le tawro kwa nyagitari lakini kwa iri na 500 tigabere ngomba mugore kipana petini ore nyagitari ya pili ngo icyanye mama cyanganje. Yesu umwana wa Maria takiyaye. Yes. Ogo sinyo mungino go sinya gendo na saba kasiroti. Ngenda saba pasta. Motenga njumu ko tereka ni kina to metweze no munguru asegente kama mune familia. Ndo si family nkini family. Lakini mungino yo atalete ko ngita gamba ngo no mungina atore ngoli kibo bokerezo bogo sinya ko rwabu olitali mungino komenya na muntu. Asante sana my brother. Ndiye mwana nyakao yibaki. Ndiye mwana saba tebi bwao asoko tajabuga garoroka. Kingo bakia ko bugera kimuno kya bugera irongo. Mambi nande nkande ga. Asante sana my brother. I am Biamon. Asante sana. Exactly. Namana bate bigonga there is no way I can bribe. Tinko nyara ko bakingo bribe my mother-in-law nga or say my mom nganche my wife. No and no. Onyata gonya kindo chenga have not gone through. I have not gone wrong anywhere. Tiga pambane na hali yake tukutane mbele. Itikulia lero nongo ko romoro buli onega abo ngenda batebinga ni mwamunyo na batebinga mbuya kori yabanchani temango koriya. By the way kenacha ko muroberi kenacha ko murobera batebinga umanyete abasani n'abantu bengenjo sana asobogima bwaito. Yes family n'abantu bengenjo sana lakini kolenda abasani naborobwo n'abantu bengenjo sana asobogima bwaito igotema asiri tuko linde go serinde korosyo musani beno rosi musani yo masiri tuko abuna abantu bengenjo sana. The family is very important. The family n'abantu bamana sana asobogima bwao lakini ndende tema boigo we extend konyora abasani abange yakogera abasani na inde ngo chore bakonya mbaka se family eta konye ikie igabasani
encho sana temali tukeri mogosia selinde onyorenga kwa harosiro musana no yomo abasani na abantu bengenjo timbo atiande koikalitukulia ankyo toseseniwe chiro mwana wabage tuto Fidelso mingo mochoge eyekuru kwa Bagusi Global Radio serio botaka noro umuroberi orenge ase embeo una botambe ngo batabuna gendera goseniwa na endo togandara wanchana na endo togandara gosikana asenchirenga bune yo mwancho murigerari na boyigo mwancho motegereri wa Bagusi Global Radio seseniwa Songo amonechi nsemo chiricheta naine Nyamira amonechi county chiricheta naine Rogongo Rwagusi Bono ebinto byabaire buya Abagusi Global Radio nero hybrid station yogorwa aso Rogongo Rwagusi ekoligererwa nabo igogotegererwa ense engima Bono nabokobeka okorari kwao amona intwe asa magori arense kegima ebe nemebogani oboremi obotugi esukuru chigari chinyomba chobamenyo nabokuraria amona intwe asa magori arense kegima ayebuna omugusi nabokosanga amona intwe obeke okorari kwao kwebiasara amona korari konde wensi nyore asensemo yo mutandao goetera abagusi global radio.com nabokurangiri enamba yaito yesimi goetera